кэһинэн эфирге Саха сирэ информационный биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт сонуннары Татьяна Филиппова кэпсиибин. Бу чааска. Оҕо аймахха социальнай ситиминэн куһаҕаҥҥа угуйар иһитиннэрии элбэхтэ тарҕанна. Сэрэтэр, өйдөтөр үлэни күүскэ ыытыахтара. Сунтаарга үөрэнээччилэр агро хайысхалаах чинчийэр үлэни көмүскүүллэр. Бордоҥ оскуолатыгар Чугунов ааҕыларын тэрийдилэр. Звезда телеканалга Россиятааҕы ырыа куонкуруһун саҥа сезонугар Саха сириттэн Алена Дегтярева кыттыаҕа. Дьиэ кэргэн бас-көс киһитин өрө тутуу. Амма Чакырыгар улуустааҕы аҕа күрэҕин ыыттылар. Алдаҥҥа спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр спартакиада үөрүүлээх арыллыыта буолла. Ил Дархан Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэҕэ бэрээдэги хааччыйыыга сүрүннүүр сэбиэт мунньаҕын ыытта. Онно Ахсыс Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спорт оонньууларын кэмигэр Дьокуускайга уопсастыбаннай куттала суох буолууну хааччыйыы, экстремизми сэрэтэр, омуктар икки ардыларынааҕы сыһыаны сымнатар боппуруоһу дьүүллэстилэр. Өрөспүүбүлүкэ баһылыга Азия оҕолорун кэмигэр спорт эбийиэктэригэр эрэ буолбакка, спортсменнар түһэр, аһыыр, сынньанар сирдэригэр эмиэ куттал суох буолуутугар үлэни тэрийэргэ сорудахтаата. Кэнники кэмҥэ дойду үрдүнэн социальнай ситимҥэ дьону киксэрэр сидьиҥ иһитиннэрии элбэхтэ тарҕанар буолла. Куһаҕан санаалаах дьон итинэн терроризмы көртүүллэр. Ордук куһаҕаны оҥорорго ыҥырар, угуйар иһитиннэриини оскуола үөрэнээччилэригэр, обургу оҕолорго ыыталлара биллэр. Онон төрөппүттэр, учууталлар оҕо аймахха өйдөтөр, сэрэтэр үлэни ыытыахтаахтар. Особенно уязвимой категорией в данном случае является молодежь, так как основной аудиторией пользователей социальных сетей и мессенджеров являются они. Родителям и педагогам важно заранее проинформировать детей обо всех возможных угрозах сети интернет, в том числе о вербовке террористической организации, научить ребенка не отвечать на сомнительные предложения и сообщения в социальных сетях. При поступлении таких предложений и сообщений незамедлительно сообщите в полицию. Сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Саха сиринээҕи социальнай фонда салаата 4 тыһыынчаттан тахса төрөппүккэ уонна 800-тэн тахса оҕо кэтэһэр дьахтарга кэлим босуобуйаны анаата. Өйөбүл кээмэйэ 2 миллиард солкуобайтан таҕыста. Тустаах төлөбүр көрүүлэригэр дьиэ кэргэн дохуота, баайа-дуола, ону тэҥэ төрөппүттэр дьарыктаах буолуулара учуоттанар. Кинилэр көмөнү ыларга судаарыстыбаннай портал нөҥүө электроннай көрүҥүнэн сайабылыанньа биэриэхтэрин эбэтэр социальнай фонда отделыгар билсиэхтэрин сөп. Саха сиригэр Россиятааҕы историческай уопсастыбаны тэрийии тула мунньах буолла. Ил Дархан Айсен Николаев өйөбүлүнэн бу хамсааһыны өрөспүүбүлүкэҕэ Емельян Ярославскай аатынан түмэл, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын института, национальнай архив уонна да атыттар иилиэхтэрэ-саҕалыахтара. Уопсастыба 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Үлэтин сыала-соруга диэн уопсастыба уонна биирдиилээн дьон историяҕа кыһамньытын түмүү, национальнай өйдөбүнньүктэри харыстааһын, бүтүн дойдутааҕы история культуратын оҥоруу буолар. Бүгүҥҥү бастакы мунньахпыт буолар. Оннотон элбэх киһини ыҥырдыбыт. Учредителлэр эрэ буолбатах, университет преподавателлара, краеведтар, уонна даҕаны уопсайынан историяны интэриэһиргиир чинчийэр дьоннор бары кэлэн мустаммыт. Бүгүн улахан суолталаах күн буолла быһыл. Онон биһиги бу бүгүҥҥү тэрээһин кэнниттэн улахан былааннардаахпыт. Сунтаар улууһугар тыа хаһаайыстыбатын араас көрүҥүнэн дьарыктанар, оҕолору үлэҕэ үөрэтэн таһаарар алта агро хайысхалаах оскуола үлэлиир. Олортон биир бастыҥ үлэлээх Бордоҥ оскуолатыгар Чугунов ааҕыыларын тэрийдилэр. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Билиҥҥи оҕолор хомоҕой хаачыстыбалара олус сайдыылаах, ол курдук тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар агро хайысхалаах Бордоҥ оскуолатын үөрэнээччилэрэ араас бородууксуйаны оҥорон таһаараллар. Оҥоһуктарын атыы-эргиэн эйгэтигэр таһааралларыгар оскуола иһинэн бизнес-инкубатор үлэтин саҕалаата. Улууспутугар биһиэхэ алта агрооскуола бар. Уонна бүгүн Бордоҥ орто оскуолатыгар школьный бизнес-инкубатор ылынна. Холобур буолар оскуолаҕа агро хайысхалаах үөрэхтээһин аҕалаатар аҕата академик Афанасий Чугунов аатынан Чугуновскай ааҕыылар Лиэнэ Бүлүүтээҕи улуустары хабан үлэ барда. Эдэр чинчийээччилэр тоҕус секцияҕа арахсан бэйэлэрин үлэлэрин билиһиннэрэн 102 дакылаат ааҕылынна. Бу үлэ геройунан Михаил Владимир Африкановиһынан киэн туттабыт. Кини туһунан манна оҕолор дакылаатаахтылар. Ол киһини кими хуруйбуттарын үөрэр тухарыллыбаккалар, ол дьоруой туһунан, ол биллиилээх дьонно тустарынан билэ-көрө улааталлар. Манна төһүрдээх таһымнаах буолла диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ АГАТУттан биһиэхэ эксперт кэлэ сылдьар. Технологическай сатабылга оскуолаттан уһуйуллан тахсар оҕолор чинчийэр үлэлэрэ, тиэмэлэрэ олус интэриэһинэйдэр уонна бүгүҥҥү күҥҥэ олоххо киирэр туруктаахтарын экспертэр сыаналаатылар. Эдэр ыччаттары хаҥа технологияҕа үөрэтэн, хаҥа направлениены айан аһан, бэйэбит диэки тардан туох да хаһаайыстыба сиригэр, дэриэбинэлэригэр кэлэн үлэлиир курдук оҕоруохтаахпыт. Билигин экологическай үөрэхтээһини өрө тутан омук быһыытынан төрөөбүт тылы, төрүт дьарыгы сайыннарыы улахан суолталаах. Онуоха үүнэр көлүөнэни үлэ үөрүйэхтэригэр тыа сирин олоҕор-дьаһаҕар бэлэмнээн таһаарар оскуолалара үлэлэрэ сүҥкэн. Ылбыт билиилэрин үлэҕэ таһааран, тутан-хабан көрөн, исследуйдаабыт билиилэрин барытын холбоон оскуоланы бүтэрэн бараннар олохторугар туһанар улахан профессионал буолан улааталларыгар ситиһэбит. Ааҕыы кыайыылаахтара дипломнарынан бэлиэтэннилэр уонна үлэлэрин салгыы чинчийэллэригэр сүбэлэри ыллылар. Ньургуйаана Харчасова, Алквиад Алексеев, Радомир Сергеев, Сунтаар. Киин куоракка биллиилээх дьүкээгир учуонай лингвиһэ, этнограф, суруйааччы, уопсастыбаннай деятель Гаврил Курилов Улуу Ааду туһунан документальнай киинэ премьерата буолла. Дьоһуннаах үлэни сыл устата Нерюнгринан, Черскэйинэн, Санкт-Петербурунан сылдьан устубуттар. Манна Гаврил Николаевич төрөөбүт тылын уонна культуратын сүрүн пропагандиһа, бэйэтин норуотун дьиҥнээх патриота буоларын, аан дойдуга бастакынан дьүкээгир омук тыла баарын туһунан кэпсээбитин, төрөөбүт тылынан хоһооннору бэчээттэппитин уонна да атын айар үлэтин, олоҕун бэлиэ кэрчиктэрин киллэрдилэр. Киинэ режиссера Иван Кривогорницын. Биир сылы быһа уһуллубут. Сүрдээх улахан үлэ, сүрдээх элбэх сыралаах хамсаныылар, устуулар. Биһи Россия Россия саамай үчүгэй красивый куораттары Санкт-Петербурга уһулбуппут. Манна Саха сиригэр Черскайга, Нерюнгрига, Дьокуускай куоракка сүрдээх элбэх миэстэлэргэ, кэрэ миэстэлэргэ уһуллубут. Бу манна элбэх интервью биэрбиттэрэ, кини табаарыстара, кини үөрэнээччилэрэ, кини аймахтара. Манна элбэх кинохроника, хаартыска туһанныбыт биһиги. Уонна сүрдээх уһун биир чаастан ордук буолар киинэ. Сааскы сынньалаҥ кэмигэр Таатта улууһун онус уон биирис кылааһын үөрэнээччилэрэ математикаҕа, физикаҕа уонна информатикаҕа билиини хаҥаталлар. Үөрэнээччилэр ыраата барбакка улуустарыгар университет уһуйааччыларын дьарыктарыгар сылдьар кыахтаннылар. Онтон бу үтүө хамсааһыны Таатта Томпо быыбардыыр уокуруктан Ил Түмэн депутата Виктор Лебедев көҕүлээһининэн бу тэрээһин үбүн тус бэйэтэ уйунан былырыҥаттан ыытыллар. Кэлии барыы эбии үөрэх барыта ботуччу үбү көрдүүр кэмигэр уһуйааччылар бэйэлэрэ тыа сиригэр тахсан босхо консультациялары биэрэр тоҕоостоох түгэннэрин билиигэ баҕалаах оҕолор былырыыҥҥыттан мүччү туппаттар. Быйыл эмиэ бу үгэс салҕанан түөрт күн устата үрдүкү кылаас оҕолоро тутан олорон туһалаах сүбэлэри ылаллар, суот ахсаан эйгэтигэр билиилэрин хаҥаталлар. ЕГЭ игин материалын киллэрэбин, ити заданияларын киллэрэбин, уонна маннык параллельно онустарга, онус класста ханнык үөрэтэллэрин, уонна ЕГЭни ханнык задание кэлиэн сөбүй диэн көрөбүт. И профильный, и базовый математикаҕа. Уһуйааччылар эдэрдэрэ оҕолору кытта биир тылы буларга төһүү буолбут. Ол да иһин тута аһаҕас эйгэ үөскээн, үөрэнээччилэр өйдөөбөтөхтөрүн хап-сабар ыйыталлар эбэтэр билбиттэрин өссө чиҥэтэн биэрэллэр. Маннык консультацияҕа былырыын эмиэ сылдьыбыт Сахайаана быйыл да туох да саарбаҕа суох тута суруттарбытым диэн кэпсиир. Тута кэлэбин диэн бэйэбэр хайаабытым. Тоҕо диэтэххэ, былырыын эмиэ сылдьыбытым, быйыл эмиэ сылдьабын. Тэтимнээхтик уон биирис класспар дылы сылдьыаҕым. Тоҕо бэйэм наһаа сөбүлээбитим. Уонна каникулбун үчүгэйдик татаарар булаҕым диэ. Мээнээх онно-манна сылдьыбакка эрэ туһалаахтык атаарабын диэн үөрэн турабын. Биһиги билбэт тохпутун кэпсээн быһааран биэрдилэр, быдан киэҥ аартыгын көрдөрөн биэрдилэр. Онтон мин астынным, онно оҕолор эмиэ наһаа үөрдүлэр. Техническэй идэ инники күөҥҥэ тахсыбыт ханна да өрө тутуллар үйэтигэр улууспут оҕолоро бу бэлиэр үгэскэ кубулуйбут хамсааһыны көтүппэккэ саҥа дьоннуун алтыһаллар, сайдыы туһугар бэлэх быһыытынан тэриллэр бу дьарыктартан туһалааҕы иҥэринэллэр. Тыа сирин дьонугар адьас сөптөөх суолу тутуһан үлэлээн эрэллэр диэммин мин онтон наһаа үөрэбин. Төрөппүттэрбит уонна коллектив аатыттан, оҕолорбут ааттарыттан Виктор Николаевичка кини дьонноругар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна бу курдук саха ыччаттара үүнэллэригэр, сайдалларыгар көрүүлэрэ, үлэлэрэ өссө киэҥии турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Маннык хамсааһын үтүө өрүттээх, бастыҥ түмүктээх буоларыгар эрэл улахан. Уһуйааччылар Тааттаҕа үлэ кэнниттэн салгыы Томпо улууһугар айанныахтара. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта. Звезда телеканалга Звезда 2024 диэн бүтүн Россиятааҕы ырыа конкурһа ыытыллар. Манна Россия 89 регионуттан саамай күүстээх куоластаах, талааннаах толорооччулар мустуохтара. Көрөөччүлэр куоластааһыннарынан уонна биллэр-көстөр дьон сыанабылынан бастыҥ ырыаһыты быһаарыахтара. Саҥа сезоҥҥа Саха сирин чиэһин Алена Дегтярева көмүскүөҕэ. Ото бу конкурска миэхэ Альбина Дегтярева эрийэн соһуппута уонна проекка кыттыахым баҕараҕын дуо диэбитэ. Мин баҕарабын туох баар олох иккилиибин көтөҕөн туран кыттабын эйин кытта диэтаҕым дии. Аны мин кытта буотах. Аны ссылка ыытта. Ол ссылканан киирбитим конкурс «Звезда», всероссийский вокальный конкурс «Звезда» эбит. Ону көрөммүн бастаан хадара токуйдаабытым ээ кыанабын дуу, кыайбаппын дуу диэбит курдук. Онтон ну уонна хаһан да диэн бараммын материаллары барытын ыыппытым, ыллыырбын, хаартыскалары, видеолары барытын ыыппытым. Уонна кэтэһэн баран олордоҕум дии. Күһүн кыһыары олох эрийбиттэрэ. Онтон дьүүллүүр сүбэ кыттааччыларга ырыаны толорор сатабылы эрэ буолбакка, артыыстааһыны, уобараһы, ураты көстүүнү барытын сыаналаабыт. Ырыа куонкуруһугар 16 саастарыттан кытталлар. Күөн күрэс дойду регионнарыгар олорор, үлэлиир дьоҕурдаах, төрүт үгэһи илдьэ сылдьар талба талааннаах дьону таһаарар соруктаах ыытыллар. Кыайыылаах толорооччу биллэр сулус буола үүнэригэр-сайдарыгар көмөлөһөр бирииһи тутуоҕа. Кыттааччыларга куоластааһын муус устар алтыс күнүттэн саҕаланар. Мин эфирым хэттис этэ. Ол ата ыам ыйыгар иҥин көстөрүм буолуо. Хэттис эфиргэ. Ото ол бириэмэҕэ көстөн баран били куоластааһын хаҥаланар. Ол онон ырыктык олох кэтэһэбин, күүтэбин куоластыылларын, мин бэйэм дьонум, республикам маннык хадара поддержкалыырын наһаа кэтэһэбин. Тоҕо диэн финалга кириэхпин наһаа баҕарабын. Хатаска оскуола үөрэнээччилэрэ уонна улахан дьон саҥа спортивнай комплекска эрчиллэн эрэллэр. Күүтүүлээх уораҕайы соторутааҕыта арыйбыттара, билиҥҥитэ спорт түөрт көрүҥэр дьарыктыыллар. Инникитин секция арааһын элбэтиэхтэрэ. Хатаска бүгүн коллегам Екатерина Аммосова бара сырытта. Оҕолор өрүтэ ыстаналларын, ойуоккалаһан чохчоохойдоон ылалларын, мээчиги сырсалларын көрө-көрө киһи эрэ хамсаныах санаата кэлэр. Хатас оҕолоро сааскы уһун сынньалаҥ диэбэккэ, саҥа уораҕайга талаһаллар. Евгений Руфов бу эти-сиини чэбдигирдэр дьарыктары ыытар. Тренер өссө мас тардыһыытыгар эрчийэр, хайатыгар даҕаны сыыйа-баайа дьарыктаан, улам устугурдан иһэр. Ыллыбыт даҕаны ол икки чаас тимирдэтэн дуу, хайаан дуу, үнтү сүүрэн дуу, хайаан дуу. Основной туохпут игровой буолар. Футбол, пионербол диэбит курдук сүүрүү-көтүү эстафета. Ити бастакы группаларга. Көрүҥ аайы түөттүү группа баар буолар холобур. Волейбол, Шишкина Светлана Владимировна диэн хаҥа үлэлии кэллэ. Волейболу мас тардыһыытын ааҕан туран хатас оҕолоро хайыһардыыллар, иккис мэндиэмэҥҥэ тустуу көбүөрүгэр тахсаллар. Уолаттар хара көлөһүннэрэ сар түһэн, эрчиллэн бурҕалла сылдьаллар. Алын сүһүөх кылаастан саҕалаан тустуу албастарын үөрэтэллэр. Бөҕөс уолаттартан биирдэстэрэ Саша Ноговицын иккис кылааска спортивнай оскуолаҕа дьоно аҕалыахтарыттан араас түһүлгэлэргэ тустан мадьыктаспыт. Муус устарый түөрт күнүгэр Афанасий Заболоцкай бирииһигэр көбүөргэ тахсаары дьарыгы көтүппэт. Бу кыйбыт күрэхтиим Каспийскийга буолда. Курамагомедов кинигэ бастаабытым, хэттэн бескилэ. Бэйэм хөбүөр приемнарым, приемнарым сброс, туора тахтаанин, хондохтун үлээнин умсатадаан. Спорт уораҕайа истиин-тастыын тупсаҕай тутуулаах, толору хааччыллыылаах, суунар-тараанар таҥас уларыттар сирдээх, тренердэргэ туспа хостоохтор. Сарсыардаттан саҕалаан Хатастааҕы спортивнай уораҕайга онон тиритэ-хорута эрчиллии буолар. Күн бүгүн манна 400-тэн тахса оҕо эбии дьарыкка суруйтанан эрчиллэр, дьарыктанар. Ону таһынан нэһилиэнньэ эмиэ сылдьар. Уопсайынан бу спортивнай саала 2 тыһыынчаттан тахса квадратный метр иэннээх буоллаҕына, даҕаны. Аҥаардас бу саалата тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ иэннээх. Саҥа саалаҕа хатастар утумнаахтык эрчиллэн эрэллэр. Студент уолаттар тренажернай хоско кэлэн күүһүрэн-уоҕуран былчыҥнара кытаатан араас күрэхтэһиилэргэ ситиһиилэниэхтэрэ. Мас тардыһыынан дьарыктанабын. Уже алты сылбын. Амаран бу зал киирбитэ. Бу араас тренажерный, билбэт тренажерныйдарым баалар. Онно дьарыктанарга үчүгэй. Иккитэ хаддабын хороҕор. Сырдаттыгар оннук разминка инде курдук. Эрчиллэр дьарыктанар сир оҥоһулларын хатастар балачча кэтэспиттэрэ. Урукку саала умайан хаалан онно-манна тиийэн эрчиллэ сатыыллара. Аны саҥа саалаҕа өссө футбол, баскетбол секциятын тэрийиэхтэрэ. Сайын Дети Азии-га резервный зал диэн былааннанар турар. Ол аата былаана били туох кэлэн дьарыктаналлар, оҕолор кэлэн дьарыктаныахтаахтар, сбор барыахтар, оҕолор да кэлэн дьарыктаныахтаахтар, Дети Азии кыттар оҕолор. Хатас нэһилиэгэр мантан салгыы массовай спорт күүскэ тэнийэр кэриҥнээх элбэх күрэхтэһии буолуоҕа. Холобур, муус устар ыйга охчуттар кэлэн ытан куһуурдуохтара. Уһук Илин уокуругун эдэр боксердара тиниргэччи киирсиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Дьокуускай. Бу күннэргэ Амма улууһун Чакыр нэһилиэгэр улуустааҕы аҕа күрэҕэ ыытылынна. Быйылгы тэрээһин дойду үрдүнэн биллэриллибит дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылларыгар ананна. Дьиэ кэргэн онно уопсастыба иннигэр аҕа эппиэтинэһин үрдэтэр инниттэн Саха сиригэр 1999 сылтан ыла муус устар саҥатыгар аҕа күнэ бэлиэтэнэр буолбута. Бу бэлиэ күн чэрчитинэн Аммаҕа улуустааҕы аҕа күрэҕэ сүрбэ төрдүс төгүлүн ыытылынна. Манна биир уратыта диэн республика киэнигэр былырыын визитка зачетка киирэр буоллаҕына быйыл зачетка киирбэт. Ол иһин биһи бу улуустааҕы түһүмэххэ визитканы бастакы түһүмэх киэнин эмиэ зачетка киллэрбэккэ бириистээх миэстэ гынныбыт. Ол ата хэттэ көрүҥмүт основной зачетка киирэн Күрэххэ улуус нэһилиэктэриттэн барыта аҕыс хамаанда кэлэн сэттэ түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Ол курдук хамаандалар маһы суорарга, маһы эрбииргэ, хайытарга, ойбон уулуурга, баҕанаҕа ыттарга, чэйи оргутарга уонна биатлон көрүҥэр күрэхтэстилэр. Бу көрөбүт, куруук кыттар хамаандалар баалар, уонна эдэр эмиэ хамаандалар кэлбиттэр, оҕолор улаатан иһэллэр, ылын аайы уолаттар бастаан кып-кыра киирдэр этэ, билигин уже улааппыттар, уже опытырбыттар диэн бэлиэтиэхэ наада. Уонна оттон бу туга именно уол оҕо хамсаныыта элбэх манна бу күрэхтиигэ. Бу тутан туран бу маһы хайдах суоруохтааҕын, хайдах хайытыытыгар саһааннааһына, ойбонун тутахтааһына аҕатын кытта Хамаандалар күрэх бары да көрүҥнэригэр бэлэмнээх буолан биэрдилэр. Онтон күрэх бары түһүмэхтэригэр үрдүк баал ылан Чакыр нэһилиэгин олохтооҕо Николай Федоров уолунаан Аркадийдыын кыайыылаахтарынан буоллулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу хамаанда маннык күрэххэ уопуттаах хамаанда буолар. Маннык аҕа күрэҕэ буолара наһаа үчүгэй. Биһи уже үһүспүтүн кыттабыт. Былырыын республика иккис буолбут. Тан туойбутун тупсарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Уолу үлэҕэ былыргы холобура билигин илии үлэтэ олох суох буолла сыһыарар буоллай. Бүгүн бастыым диэн эрэллээх этим. Тэһимир эрэллээх киһи буолар. Бастыыбыт диэн кыайабыт диэн. Хатта миэхэ хатта хаама сөбүлээбитим отто уотум. Бастаатыбыт. Бу кыайбатахпыт мас арбээһинэ буолла. Маспыт сыһа араалан кыбыта сылдьар буолаалан. Иккис иккис буолаалыбыт. Быйылгы да күрэх буоларын курдук үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Күрэх кыттыылаахтара бары илии тутуурдаах, өттүк харалаах тарҕастылар. Онтон кыайбыт хамаанда сотору кэминэн өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа күрэҕэр улууһун чиэһин көмүскүү барыаҕа. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Чурапчытааҕы физическэй культура уонна спорт института быйыл сүрбэ биэс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Ол иитинэн сыл устата араас күрэхтэһии, наукаҕа конференция, онтон да атын тэрээһин ыытыллыа. Бу соторутааҕыта Боотурдар оонньуулара күрэхтэһии буолла. Онно Илин эҥэр улуустар устудьуоннарын икки ардыларыгар национальнай многоборье үрдүк таһымҥа ааста. Күрэххэ сүрбэ үстэригэр диэри саастаах 12 бөҕөс көхтөөх кыттыыны ылла. Спортсменнар үс төгүл үс, мас тардыһыы, тутум эргиирэ, ох саа, челночнай сүүрүү, хапсаҕай курдук көрүҥнэргэ илин-кэлин түһүстүлэр. Бу проект сыала-соруга диэн эдэр ыччаттарбыт, эдэр көлүөнэ саха төрүт народ оонньууларын умнубатынар гына. Бу проекка 18 саастартан 25 саастарыгар дылы студент уолаттар кыттыбыттара. Тоҕо инник саас ылбыппыт диир буоллаххытына, бу күрэх кинилэргэ тирэх буолар дии саныыбыт. Уонна инники диэки Дыгын оонньууларыгар кинилэри ол түһүлгэтигэр көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Народтар иккардыларынааҕы Азия оҕолоро спорт оонньууларын уота ытык сиргэ Өлүөнэ очуостарыттан саҕыллан, өрөспүүбүлүкэбит бары улууһун эргийэн бэс ыйын хүрбэ алтыс күнүгэр Дьокуускай куоракка кэлиэҕэ. Онтон бүгүн Азия оҕолоро уотун Ньурба улууһугар көрүстүлэр. Азия оҕолоро оонньуу уотун көрсө Ньурба улууһун кыраныыссатыттан Түүкээнтэн саҕаланна. Чугас сытар нэһилиэктэр бэрэстэбиитэллэрэ оҕолор олус долгуйан өрө көтөҕүллэн оонньуу уотун көрүстүлэр, ыалдьыттары сахалыы айах тутан маанылаатылар. Салгыы сүрүн тэрээһин Ньурба куоратыгар ыытылынна. Манна киин уулусса кытыытынан болдьоммут бириэмэниттэн дьон-сэргэ ордук оҕо-аймах тоҕуоруста. Дети Азии уотун көрдөрөөрүбүн кэлэн туругун оҕолорбун кытары. Историческай момент баһын биир. Дети Азии оттон бу хакайрыар буолара үчүгэй. Оҕолорбут үйэннитиэ ирдиир. Мин охсааннан ыытар ыытабын. Уонна улааттахпына Дети Азияҕа барыахпын баҕардым. Өссө кэскиллээх араас көрүҥнэргэ спорт көрүҥнэринэн дьарык интэриэс тардаары бу Ньурба улууһун чиэһин көмүскүүллэригэр диэн патриотическай иитии үлэтэ буолар. Азия оҕолоро уотун факелын тутан барыта 15 киһи эстафетаҕа кытынна. Антоновкаттан саҕалаан Ньурба куорат киин болуоссатыгар диэри хас биирдии факелы ылбыт эстафета кыттааччыта оруобуна 300 миэтэрэни сүүрдэ. Кыра сылдьан булар маннык көрөр этим факелоносецтары. Онно хайдара маннык баҕа санаалаатым. Кинилэр курдук эмиэ маннык сүүрбүт киһи факел уотун тутан диэммит. Ол кыра кыра Лера баҕа санаатын толордум бүгүн. Онтон дьоллонон турабын. Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар улахан спорт спортсменнарын бэлэмнээһиҥҥэ бастакы үрдэлинэн буолар. Оттон оонньуу уота сылааһы, олоҕу, күүһү-уоҕу түстүүрүн, модун кыаҕын уонна түмсүүлээҕин көрдөрөр. Азия оҕолоро аан дойдутааҕы ахсыс оонньуулар саҕаламмыттарын туоһулуур Ньурба сиригэр тиийэн кэллэ. Олохтоохтор үөрүүлэрин үллэстэн уоту көрсүүнү оһуохайынан түмүктээтилэр. Оттон салгыы Азия оҕолоро оонньуу уота барыта үс ый устата бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри Саха сирин бүтүннүү эргийиэҕэ. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Бүгүн көмүстээх Алдаҥҥа спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр бэһис спартакиада саҕаламмытын туоһулуур кутаа уот күөдьэйи умайда. Тэрээһиҥҥэ оройуон төрүт дьарыгар, ытык мааны дьонугар-сэргэтигэр, олохтоохторугар сүрүн болҕомтону уурдулар. Спартакиада арыллыытыгар Нюрган Егорова сырытта. Үөрүүлээх арыллыы туруорааччылара Алдан оройуона тугунан дьарыктанан, тыынан, дьаһанан олорорун культурнай программаҕа көрдөрдө. Ону сэргэ оҕо саас сылынан биир бастакынан стадиоҥҥа элбэх оҕолоох ыаллар киирдилэр. Мин бэйэм спорка улахаммын хайааппын, мин булчуппун диэххэ иһин бэйэм пожаркаҕа үлэлиибин. Бу эмээххиним десакка үлэлиир. Ол улахан Антоша, улахан оҕолум бу ким тенниска куруук дьарыктанар миэстэлэһэр да Балдан улууһугар манна бу Феликс диэн бар бу тустуук эмиэ Дальний Востокка Благовещенскайга тонно хас миэстэлэрдээх бэйэлэрэ то билэллэр онно икки үһүс буолар бу мантыгы бу ол эркин аха шахмат онно северное многоборье а бу биир бар кыыспыт ыстаны кото северное многоборьенан элдер бу кыра ол бу эмиэ бу хаҥат тустууга дьарыктана халдер барыта биир бу дьушушаабытыгар бары бары онно сүтэн хаалаллар. Алданынан Нерюнгринан спартакиадаҕа тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыналар. Алдаҥҥа сүүрбэ аҕыс хамаанда бары былаахтарын өрө туппутунан парадка сэлэлии хааман киирдилэр. Саамай элбэх кыттааччыны 83 киһини Мэҥэ Хаҥалас улууһа аҕалла. Биһиги уон көрүҥтэн тоҕуһугар кыттабыт. Бу Нерюнгри уонна Алдан куораттарга бэһис спортивнай кыһыҥҥы оонньууларга ох курдук оҥостон оҕолорбут, ыччаттарбыт бу кыһын устата эрэ буолбакка, бу сылларга бэлэмнэнэн баран дьэ бэйэлэрин толору көрдөрөөрү улууспут аатын ааттатаары кэлэн тураллар. Кыһыҥҥы оонньуу былааҕын Олимпиада чемпионнара Ольга Зайцева уонна Никита Крюков флагштокка тиэртилэр. Ол кэннэ спартакиада уотун уматыы сиэрэ-туома ыытылынна. Россияҕа уонна дойду тас өттүгэр Саха сирин аатын аатата араас хабааннаах күрэхтэһиилэргэ чемпион, призер үрдүк аатын ылбыт спортсменнар уопсайа 9 киһи илииттэн илиигэ бэрсэн күрэхтэһии уотун дьэ бу киин стадиоҥҥа чашаҕа уматан эрэр. Инфраструктура билигин сөп түбэһэрэ диэн кырдьык Алдаҥҥа уонна Нерюнгригэ эрэ бар. Онтон биһиэхэ маннык условия ханнык да улууска суох. Россияҕа маннык таһымнаах, качестволаах уонна аныгылыы биатлон ытар түһүлгэтэ суох диэн биһиэни уһулуччу. Сарсын спортсменнар алта көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Ол иһигэр аан маҥнайгытын Алдаҥҥа шорт-трек уонна сноуборд ыытыллыахтара. Ульяна Егорова, Ренат Нахиев, Степан Тастыров, Саха телевидениета, Алдан. Манан бүгүҥҥү сонуну түмүктүүбүт, салгыы сахалыы сериалы көрөргүтүн умнумаҥ, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри.